Gapo iti awan sarday anapig sa atodo. Napilitan nagiti residente ti sitio po daw iti barangay Salukag Dolores Ambra ang nagbakwit. Alas 3 itay parbangon, nairugian na iyakar dagiti 30 ket maysa a pamilya. Kaya nagpapada dagitoy an naipan iti designated evacuation center. Nalayos da ma'am gapo tadi pinag-overflow da creek DJ bypass road. Santo awan gamin ti pag-exitan ti danom na ijay ma'am so nga ijay mismo ayan dati nagurnungan da jay overflow ti danom. Tunggal adda sumangbay anapig sa Abagyo, disnodo nga umakar da nanay Norma, ngamita agundaway, saan da ninamnama iti alisto a panagdakkel ti danom. Ken saan da nasaganaan ti panag-evacuate da. Nang runa kadwada iti apuna, nagtuen ti 7 bulan. Kawun amang kadatagyo may danomon. Pagat anon ma'am? Di may nga balay mi ma'am di banger pagakastuyon. Idi pumanaw kami di may nga balay mi asidag man na yan tiagdanon. So nga kimuha kami amam po sa mi tisimurot ta. Siyempre nasa kami tagparayat no kuan awanon nanda kami sublianan nun. Nakala kayo gamit yun ma'am? Di ba dumi amam dito. Kasano nga dagiti gamit yung Jaya? Diya ka mo ma'am no nayano dagi dadto may di banger nga balay mi tadya mo na kay pa ni. Uwan ma'am, awan mo ti angin na ma'am, may akseptar nga kasi nga talaga, uwan. Natalnamot ti kwa, tudo lang mat. Kaadwan, kadagiti dingwen iti lugar, na iyakar meten iti nangat-ngato apaset. Naipaayan dagiti evacuees ti sleeping kit, hygiene kit, hot meals, kenda dumapay. Sumagmamanumet kadagiti residente ti pinilida ang nagtalineed kadagiti balayda. Karaman ti barangay Salukag, Mudiit, Cardona, Isit, Pakak, Bayaan, ken sumagmamano aparte ti poblasyon, dagiti nadakamat agagangay amalaylayos. As of 4:30 PM, pasabel amin a kalsada iti ili. Agtutuloy met ti monitoring ti LGU kadagiti outside evacuees, ken kadagiti amin a barangay iti ili, seknan ti posibleng epekto ti habagat. Dinanon meten ti red level ti kadakkel ti danom ti Don Mariano Marcos Bridge iti nagbaetan ti Tayom ken Dolores. Ibilang met dagiti residente ti barangay Cardona adakkel asalaknib kadakwada ti flood control iti Legacy Bridge. Dakkel unay nga mangprebentar ti panakalaylayos ti Cardona. Ta idin ore basi laeng nga kastoy nga dandanom sumsumrek ti enti balbalay gidadduan ma'am. Aglalo di enti na baba, aglalo ti parte na ti bipaan na ti sorsorong. Ta idi dati idi nga ko ti Cardona, idi awan pala daytoy talaga nga malayos ti buo nga Cardona. Kuan ma'am no kasjayen idi no ada tudtudo idi nga kuan nga may baga nga napigsa nga tudtudo kada layosen bagyo. Dagiti kakabagyan mi nga dati poblasyon Dolores mapandadyayen ma'am. Kano kastoy kami nga kan handan to kabalasiwen. Iti agdama naka-red alert status iti probinsya nga Abra, gubway ti habagat. From Weather Bureau di pag-asa in forecast lang at ti probinsya nga Abra ket under iti orange category kaya sa awan nga ti rainfall ket from heavy to intense rains. Pakabuklan nga 8,375,000 pesos ti partial cost of damage anay report iti beneg ti agrikultura, infrastruktura, houses, tourist spots, bridges ken dumapay. 3,118 ti recorded nga affected families wenno 9,447 individual manipod iti naduma-duma nga ili ti probinsya. Adamet na nagiti reported evacuees nga imakar kadagiti evacuation center kaya nagipagtalineed kadagiti kakabagyanda. Dumanon meten ti 449,022 pesos worth of food packs and non-food packs tinaited a pakpakuna at tulong manipod PLGU kenda do mga agencies kadagiti affected families. Karaman iti sitio Damulay iti Sagap Banggit nga isolated area. Itay laeng malem 50 ket siyam a pamilya tinaidanunan ti food packs. Critical meten ti water level ti Abra River. Adamet dagiti reported a landslide ken babaen ti panagtitinulong ti DPWH, PEO ken LGUs dagos anay ipakat ti clearing operation. As per DPWH report, passable mo tin dagitoy national roads tayon, Abra Kalinga Road, Abra Ilocos Road, Abra Ilocos Norte Road, kastapay mo ti provincial road sayo and bridges as per info from the provincial engineer ket passable payment.
Iti probinsya ron ka, dalat tayo kasi, dalat na di portion nga, hanap lamang ang mapagnaan. Maibasar iti pag-asa weather forecast, mapasaran ti matutudo a panyempo, agingga inton bigat. So nga dawatan mi, kadagiti agindeg, iti identified nga landslide prone areas kan flood areas nga dapat agri damda dapat handan nga orayan iti dakas nga mapasama kanya sa abay nga pumanaw daw no mapanda ti evacuation iti agindeg digiti abreños no adda makita yun tan nga hazard nga mapasamak i-report yung insigida. Nasuspende maten ti klasa iti amin a level ti public and private schools, pakairamanan ti trabaho iti government offices. Agpapan itagdama, awan ti reported a casualty. Agtultuloy ti close monitoring ken coordination ti PDRRMO kadagiti 27 nga ili ti probinsya para kadagiti posible nga epekto ti habagat. Jessica Boreta, Balitang Solid North.